Hello, ZRA le Chinland Council ralkap karlak kahdohnak kong fiang deuh tein chim khawh kan vun i zuam ṭhan lai. Tuchun ah breaking a cangmi si caah mipi tampi nih hin thawngpang hi fiang tein theih nan duh bantukin mipi sinah fiang kho chungin chim khawh kan vun i zuam lai. Tuzing ah ZRA pawl nih an umnak hmun in Chinland Council ralkap pawl an umnak hmunhma cu hriamngan in an va kap hna i an va buai hnawh peng hna. An va kah hna i an va buai hnawh peng hna tikah Chinland Council ralkap CNA CDF Tongzang ummi hna nih zeitila um awk ṭha ti loin an um caah an va kal hnawh hna i an va nam ve hna. Kam hnih karlak ah kahdohnak um tikah Chinland Council ralkap nih cun kanmah unau an si tiin zei ka ti la hnu an kir khawhnak ding tu ah khan an va kal hnawh hna i an va nam mi hna si. Asinain ZRA lei nih pehzulh an kah hna caah Chinland Council lei nih an kah ve hna tikah Chinland Council lei in zei ka ti la minung pakhat cu nunnak a liam ve i CDF Tongzang lei in pakhat nunnak a liam ve. Nain ZRA lei in minung pahnih nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih ni a si. An pahnih karlak ah kahdohnak hi aho nih dah thawk hmasa i khoika in dah kahdohnak hi ai thawk timi fianter chih ka van duhmi cu kahdohnak hin Chinland Council ralkap nih an thawkmi a si lo. ZRA nih an umnak hmunhma an va kal hnawh hna i Zeikatila an va ti hram peng hna i hriamngan nih an kah peng hna caah Chinland Council ralkap an sum kho ve ti hna lo i an va kal ve i an kah ve hna khi si ko. Lam pahnih karlak ah kahdohnak chuah tikah CNA lei Chinland Council ralkap lei CDF Tongzang in pakhat nunnak a liam ve i ZR lei ZRA lei in pahnih nunnak a liam. Cun ZRA lei in minung paruk minung paruk hliamhma an pu i sizung ah an tlikpi hna timi thawngpang kan theih. Le tuchun kahdohnak kong pehtlai in aho nih dah thawk hmasa ti ahcun ZRA lei nih an thawk hmasa mi si. Mah kahdohnak hin cu hlan ah The Chinland Information page ah ka chim tawn bantukin ZRA nih Chinland Council ralkap hin an ka an tim hna timi ka rak than cang bantukin khan ka chim bantuk te atu ah thil a tlung ṭhan mi si. Le mah thawngpang hi a sawsaw thawngpang si lo i mah te um ko mi hin tluk SAC ralhrang do a har lio ah caan ṭha i lak i kan miphun a simi hna nih Chin a si ve mi hna nih CNA Chinland Council ralkap CDF kahdohnak an va tuah pengmi hna hi cu ruah ah lungthin a fak i ngaih a chia ko timi kha mipi sinah tuzing ah chim ka van duhmi a si. Anmah lei kam in cun CNA le CDF chiatnak an chim ko lai. Asinain thil dik a simi cu CNA le CDF nih Chinland Council ralkap nih zeitik hmanh ah ZRA le a dang pawl hi an va ti hmasa hna lo i kahdohnak an va siam hmasa bal hna lo. Anmah tu nih an umnak hmun ah an va kal hnawh hna i hriamngan nih an va kah tawn hna i meithal an kah hna caah a kan kah vemi cu an ti hna i an va lehrulmi khi si. Cucaah hin kong ah hin online chungah tuchun ah a lengmi ah anmah lei kam nih cun CNA nih a kan kah hmasa tiin thawngpang lenter. An kah hmasa mi hna a si lo. Cu hlan tein timhtuahnak an ngei cang i cu hlan tein kahdohnak hi zeikatila tuan a timi program an rak ngeih cangmi si timi kha mipi sinah fianter ka van duhmi a si. Cu hlan te ah na timi si atu September thla dong silole October thla chungah hin timhtuahnak an ngei timi cu hlan cutin thlakhat ah ka rak thei ciami thawngpang si. Mah bantuk cu ka rak thei ciami thawngpang cu tuzing ah cang taktakmi si ko. Cucaah kap hning karlak ah ho nih dah thawk hmasa ti ahcun ZRA lei nih an thawk hmasa mi a si. Thantlang kahdohnak siamcum kahdohnak a fa ca le tilim operation kahdohnak a fa caah ZRA lei nih caan ṭha lak in CNA pawl, CDF pawl minung an tam bal lo ti ruahnak he an kah hna i hna hnok hmasa mi si. Nain amah lei tu minung pahnih nunnak a liam i kanmah ralkap zong pakhat nunnak a liam ve. Kam hnih karlak ah kan pasal ṭha hna leikam Chinland Council ralkap lei in pakhat cu nunnak a liam nain hliamtuarmi thawngpang pakhat mah kan thei lo. Na ZRA lei cu minung paruk hliam an tuar tiah official tein thawngpang kan theimi le kan hlat khawhmi a si. Mah lawng si loin Thantlang zong kahdohnak pehzul cuahmah a si i zahan zan zinglei nazi pathum in kahdohnak thawk a si cang i atu tiang kahdohnak pehzul a si i zingka tiang kha sac ralhrang nih vanlawng voi li leng. Thantlang khuachung ummi Chinland Council ralkap pawl bom a thlak cang hna timi zong kha mipi sinah van chim chih ka duh i mah kong pehtlai zeidah Thantlang kong ka van chim ka van tan chih ti ahcun Thantlang pasal ṭha hna caah biatak tein thlacam a herh i mipi Pathian kan au a herh timi kha van chim ka duhmi si. Ladonak lai chim ka van duhmi cu kan YouTube hi subscribe le share le like rak ka bawm ṭhan u law nifatin thawngpang nan sinah kan chim khawhnak ding le thawngpang nan theih khawh ve nak hna kan page le kan YouTube channel hi subscribe in rak kan bawm ṭhan u law subscribe nan tuah ahcun thawngpang kan chimmi hi YouTube ah kan chia bangin nan hmu kho peng lai i nan phone chungah a lut peng lai. Cucaah thawngpang nifatin Chinram ah cangmi theipi nan duh ahcun subscribe rak kan bawm ve timi kha a donah chim ka van duhmi a si i tuzan The Chinland Information page ah na Kawlram nazi pariat ah kan tong ṭhan hna lai i thawngpang fiang deuh tein chim khawh le phuan khawh kan van i zuam te lai. Ka lawm.